tele mo lenei taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Tamai, aemaise le tausala, malo le usu. Faafetai foi ua tatou aulia mai le faaiuga o le vaiaso. Ia, malo foi faafetai le tautua mai i lena vaega o le tatou galuega, o lenei ua tatou tini taunuu, e moni a au, o lea ua tatou i ai i le faaiuga o le tatou vaiaso. Faamalo faafetai tele. Sa tatou talanoa i le amataga o le vaiaso foi lele po o le a se faaiuga a le Fofoga Fetalai mo faipule nei ua faamavae mai i o latou pati. E faina mai le faalauteleina aua o lea na aumai e tatou tala mai Samoa, pei e foliga mai o lea ua saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota i le tulaga e tatau ona oo i ai le mataupu ua Galumalemana. Faafetai, aua o lea sa amata mai le mataupu lenei i le faamavaega a faipule nei e toalua, ua tusi le Taitai foi o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le Fofoga Fetalai, e logo i ai ia le tulaga i le avanoa o nofoa o itumalo nei, ma ua tatau ona fai palota laiti, e tusa ai o aiaiga foi ma teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Lea la ua aumai i lenei vaiaso le finagalo o le Fofoga Fetalai, lea la ave le mataupu i o i le Palemene pe a toe usu le Fono Aoao i le aso 20 o le masina fou o Tesema. O le autu la o le ave i ai, ia le a fale ai ia le mataupu ma aumai ai se finagalo o le Palemene i le tulaga lea. Aua o le o lau faitau i ai i le Tulafono ma teuteuga ia o le Tulafono o Faiga Palota, aemaise lava teuteuga ia na pasia ia Tesema o le 2020 ae fai le tatou Faiga Palota i le 2021. Matua manino lava le Vaega 46 la e i ai e te faamavae loa ma le Vaega Faaupufai, ia ua avanoa le nofoa. Ae i ai la le Vaega 47, e mafai ai ona toe e mafai ai ona ave le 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 fesiligia o le avanoa o le nofoa i le Faamasinoga pe a faapea o se mataupu ua aafia ai aia tatau. A. Ia, ia. Ia, lena la e fai mai ai le Fofoga Fetalai ia i lana silasila, o le 47 e taua ia te ia. O le 47 la e faasino i le aia tatau o le sui faipule. Pei lava la ona aumai foi lona finagalo, pe aisea ua faaese ai le aiatatau lea a le sui usufono e loka i le Vaega Faaupufai, avanoa lona nofoa pe a faamavae, ma le aiatatau foi lele e fegasoloai ai tagata la e fai mai ai le Vaega o le Faavae, a, 15, a. So, o i la lea e fai mai le Fofoga Fetalai ia e manatu e ave i o i le Palemene e soalaupule ai ma faalele le mataupu. Ia, ma talanoa la i le Vaega 47 o le Faavae. A, le 47 lea pe a i ai ni tulaga e aafia ai aiatatau o sui usufono. Lona uiga la pe foliga mai a Galumalemana e muamua ona toe ave i le Palemene e soalaupule le mataupu, ia ona faatoa oo loa lea i le mea e tatau ona fai, e fua agai i le Vaega 47 lea na e saunoa i ai nei i le taeao, po o le sao lea pe a? Ia, aua o lona uiga a faapea o le 47, o lona uiga e ave i le Faamasinoga leaga o le Faamasinoga e faamatala mai ai le 47. I le tulaga foi lele o le aafia o se aiatatau. A. Ia, o la foi e manino i ina foi i le Faamasinoga i le vaega lena e fai ai le faaiuga i le tulaga i le o le sui o le tofi sui faipule. Ia, o lo o manino, o lo o manino lava i lau faitau i ai i le gagana Samoa o le Faavae le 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 aiaiga la i ai i le tulaga lena. Okay, so a fua atu la, ou te le o mautinoa po o afea le isi aso lea ua tuu i ai le Fonousu a le atunuu, lona uiga faatoa mafai ona talanoa i le fono lena. Ia ma tilotilo loa po o le a la le isi aso, ia mo le isi laasaga la i le Vaega 47 la o le Tulafono pei ona manino mai i le taeao a Galumalemana. O le aso 20, o le aso 20 o Tesema e usu ai le fono. O le vaiaso tonu lava lena o lea tatou te tapena agai i Kilisimasi, aua e pau Kilisimasi i le 25 i le Aso Sa. Ia, A. ia. O lona uiga e aumai ai i ina le faaiuga. O lona uiga po o fea e taunuu i ai se finagalo o le Palemene, e faatoa faatino uma na vaega i le toe ae o galuega i le tausaga fou. Malo faafetai manino o nai vaega ia Galumalemana. O ananafi lea na maua faamaea ai le fono a le Pacific Labour Mobility Workers lea na faia. O a ni vaega taua sa mafai ona talanoa i ai i lea fonotaga? O le fonotaga lenei e ese le taua o le fonotaga lenei, aua o sui uma o atunuu o le Pasefika. Le o mai ai ma sui o atunuu lea i Asia i Timoa. Le lavea uma i totonu o le lio lea o le mafutaga atunuu nei e malaga o latou tagata i galuega i fafo aemaise ai galuega faavaitaimi. O le tele la o mataupu ia sa soalaupule ai i le fono faaletausaga lenei, o tulaga i totogi, o tagata nei e o e galulue i fafo, o le tulaga i nofoaga e faamautu ai, o tulaga i faamanuiaga la tatau ona latou maua. Aua e tele foi faafitauli faapea lea sa tatou molimauina foi i o tatou tagata faigaluega faavaitaimi i nofoaga ia e faamautu ai, e le o lelei. Tulaga i totogi, ia e le tau natia lena tulaga foi i mataupu ia sa aliali mai nisi o le aufaigaluega faavaitaimi i Ausetalia i faigaluega i le alu vaiaso atoa e aumai le peisilipi e faaletonu. Ia o vaega uma ia lea sa talanoaina i le fonotaga lea na maea i le aso ananafi. Ae ou te iloa o le itu taua lea sa faamamafa mai e le tatou Minisita o le Matagaluega o Leipa lea e i ai le vaaiga o galuega nei, o le tele o tupe ia e tafe mai ai i galuega faavaitaimi. Pe a fua i tatou tupe na maua mai i tupe lafo mai fafo. I le 12 masina ua tuanai tau mai le faaiuga o Setema o le tausaga nei, 700+ miliona tavai. E le ni tupe laiti la tupe nei e tafe mai ai galuega nei. Ia faaopoopo i ai ma le aao mafola foi o nai aiga ma o tatou tagata o lo o lafo mai seleni i aiga i Samoa. O le latou sao atoa lena. Malo faafetai. Galuemalemana ou te le iloa pe na oo le talanoaina o le fono lea o nisi o mataupu mo le saogalemu o tatou ia malaga mai i Samoa foi lele galulue i Niu Sila ma Ausetalia. Ia ua alaga ese lava le olaga i totonu o Samoa ia, ia ese foi le tulaga o i ai ia le faatinoina o galuega i totonu o Niu Sila ma Ausetalia. Pe na fea le fonotaga lea tulaga. Tasi lena vaega taua o le saogalemu, safety. Aua o atunuu foi na i Niu Sila ma Ausetalia e maualuga le tulaga faataua o le tulaga saogalemu o le tagata faigaluega. Ia o vaega na aua e silasila foi o lo o e ana galuega lea e faafaigaluega ai o tatou tagata. Ia faapea foi tagata o isi atunuu o le Pasefika. O le itu o le saogalemu aua e tutupu ai lava faalavelave i nisi o taimi o le le tausia lelei o le tulaga i le saogalemu. O le isi foi itu, o la e i ai vaega o la e aumaia galuega e puipui ai le saogalemu, ia o tatou lava e le faaaogaina. E mafua ai ona afaina i le isi taimi. Ia. Lelei, o lea foi se faatimotimo o le tau mo matou i nei Aukilani, ia ma nisi foi o vaega o Niu Sila lenei taeao, o tau toa mai le tau Samoa lenei taeao. Tala fiafia lena, o lea ua vaai atu i le tala o le tau nei i le taeao a matou. O lea sa timuga mai i nisi taimi o le aso o lenei vaiaso, ia ma aumai foi ia fautuaga foi nei o lologa ma timu mamafa mai le Ofisa o le Tau. Ia lea ua aumai le, o lea ua faaleaogaina uma foi na fautuaga sa aumai i lenei vaiaso. Lona uiga la o le faaiuga o le vaiaso i le tatou atunuu, o matua lelei lava le tau. Ia. Lau Afioga Galumalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao ma le tautua mai lena vaega o le tatou galuega. Malo le tautua atunuu. Ia, lelei, o le taualuga o lau auaunaga foi e tatou tala mai Samoa i le taeao valu i le taeao nei, o a nisi o vaega o le a faalautele mai a tatou tala ia. Ou te iloa o le taualuga foi o le auaunaga o lenei vaiaso, o le a tatou toe asia foi ia nisi o mataupu sa i le Faamasinoga. Ia, aemaise lava le mataupu lea i le tamaitai lea mai Amerika lea e molia foi i nisi o ana faasalalauga i luga o upega tafailagi. Ia, lea sa, o ananafi lea sa faatulaga e fai ai lana talosaga foi lenei pe mafai ona tuua le tatou atunuu e malaga i fafo toe foi mai. Ia, o le tasi lena o mataupu lea o le a faafofoga ai le tatou atunuu e faalautele atu pe a ta le 8. Ia, o le tulaga foi i le afea o le maliu ma le oti se tasi foi o tama fanau, se tamalii talavou foi o le tatou atunuu sa faapena ona lotolotoi i le taaloga lakapi ua amia e le alii i lenei vaiaso, le fetalaiga ia Vaaelua Aloi Alesana. Ia, tele foi ia le faateia o le toatele o le tatou atunuu foi i le tala faavauvau i lena alo o le tatou atunuu sa avea ma taitai o le taitai malaga o le tatou Manu Samoa i le tele o tausaga ua mavae. Ia atoa ai ma nisi foi o tala mai i le Matagaluega o Leoleo i tapenaga foi aua le tapuaiga a le tatou Toa Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise lava aua o le vaveao ea o le Aso Sa lea e fai ai le tatou taaloga Tavai. Sao lelei. Sao I le lelei. Aso Fono. Ia manaia aua e fetaui lelei lava uma lava le taaloga ma amata loa ona tapena foi le faapusa vaeane le faafofoga a le atunuu aua le Aso Sa. Ae sao lelei. Ah. Mai tala na o le a faalautele atu pe a oo foi i le taimi o le auaunaga faaiu. Malo, faafetai. Manuia lau tapuaiga o le tatou Toa Samoa, o lea foi o le a matuitui atu le mulipapaga ma patipatia le alofaiva o alo ma tama fanau o le atunuu. Manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, tatou faapena, manuia foi le faaiuga o le vaiaso i lena itu o le tatou galuega, aemaise o le tatou atunuu faafofoga. Tatou tala soifua ia lena vaiaso fou, ia toe faaauau foi le tautua. Tai lava, le Afioga Galumalemana Tumanavao Tiapio Tagavaia ma le otootoga o le vaega taua lena mo tatou lenei foi taeao fou.